Fozul hotá hoi hoi boi no táikko. Attack gorí gorí boi no táikko. Beggúne mehénnot goró Arkanolla. Toi aziya 24 tarík September 2025 eri. Arkanor hálot beci hótara, beci bári mukabela soler, beci hótara mukabela soler Arkanor mazé. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army loi, ar de asé zalem Mog bagi ókkol loi eriya. Kiyólla Mog bagi fool ói giyé goi. Ítarar dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol, dhoóñr dhoóñr headquarter ókkol, ítarar elaka ókkol, ítarar area ókkol de asé zargói. Marar duara Mog bagi kessú Bangladec farar goi, aró beca beci mori zargói. Toi yíanolla Mog bagi yó fool óiye, beci Mog bagi yó aiccé. Alhamdulillah, añárar báiyain ó de asé, añárar Rohingyar hero ókkol, juwan ókkol ó, ARSAr juwan ókkol ó de asé, beci hótara mukabela gorér lagatar, beci zagar mazé soler. Toi kessú báiyain de asé duk faiyé hoddé endilla fúna zar. Toi onora beca beci dua goró. Allattú dua goró, mor Rohingya maa boinain ókkol. Toi añárar báiyain de ózirani mehénnot gorér, Rohingya koumor hók de asé, incáallah, ankorib thaimor mazé Arkanottú zalem Mog bagiré duñraiyóre de asé, añárar hók añára nize baze loiyum de yían, incáallah, beci zoldi ankorib thaimor mazé faiyum de yían de asé dahá zar. Toi fottí uggwá Rohingya báiyain de dua goró. Ar Rohingyar juwan ókkol, onoráre hár thaimot hoót así, Bangladecór zominot, Arkanor zominor mazé nizor thaimoré, nizor laiforé behazor gadá zindigi banaiyóre félai nodiyó, borbad nodiyó. Arkanor mazé beca beci zorurot juwan ókkolor. Toi añárar ARSAr báiyaindor fúañti miliyóre de asé juwan ókkol, onora miliyóre modot goríba. Modot goríbolla toiyar ói de asé Arkanor zominot zogói. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الهيئة الشرعية لحقوق الإنسان e mojmuar tamam ulama hazarat ókkol beggúnore Allah bála rakók. Beca beci cúkuriya ada gorir ulama hazarat ókkol, ar hususan báiyain ókkol. Hé, añárar zin niki freedom fighter báiyain ókkol asé, zin niki mujahidin báiyain ókkol asé, inolla bóli gorí onora beca beci dua goríba. Ar Allaye ki taráre sabet kodomi tákibolla toufik diye, aró mozid estekamot tákibolla, sabet kodomi tákibolla bóli gorí onora dua goríba, Allah kobul gorouk. Amin. Yar baade bái beradar ókkol, onora sóke dekór, ze honó uggwá enkelab, hé, kamiyabi óite hámaha dui part loiyóre, dui parte kélai dile hámaha incáallah biiznillah zoldi tú zoldi Allaye híbare kamiyabi gorá. Uggwá óilde ki uoror part, ar uggwá óilde ki nisor part, moidani part. Hé, moidani partor ham óilde ki ducmon ókkolor zina haram gorí de felon. Ítara aijja uiththé no saibo, uiththé no saibo, dheng bangé no saibo, kessú no saibo. Tarár ham óilde ki bana ducmonor zina haram gorí de felon, anda aduk mariyóre. Abe bolte uoror partor ham óilde híinore moidanor maincé anda aduk mariyóre ducmonor zina haram gorí de felde híinore zaga bo zaga loi zaiyóre fit gorí don, in uoror partor ham. Buijjó niya? Te alhamdulillah, añárar Rohingya zati báiyain ókkol, age zin niki uoror partor manúic ókkol accíl, iíne yar age no buzé de hétolla bóliyóre, mosala duror tolat fori giyé goi. Ya alhamdulillah, tará zettór mazé buzíyóre aiccé, ehón onora sóke dekór, uoror part óte nisor part mili zuliyóre tará hondilla cúndor goríyóre ham ókkol gorí zadde, onora sóke dekór. Tar zeddúr supporter báiyain ókkol asó, onora ya ki dile zane taráre taawun gorór, modot gorór, aró mozid gorí faribólla bóliyóre Allaye toufik enayet gorouk, amin. Yar baade bái beradar ókkol, moidanor mazé, moidanor manúic ziín asé, iíne tú hon sekenor mazé ki gorá forer, ki gorá no forer, híin tará zane de. Kiyólla? Tará 24 góntar bútore 24 gónta taráttu dil cene nái, cene nái de kiyólla? Hé, tará oin loiré kéladde manúic. Te hétolla bóliyóre hotúnor mazé ki gorá fore, hotúnor mazé ki gorá no fore, híin tará zane, tará goríbo de. Hétolla moidanor báiyaindóre tuáñra hókum solaibólla, hókum goríbolla, order goríbolla bóliyóre kucíc no goríba. Buijjó niya? Yar ageyó Ruáingar bútore mamela héndilla óil diri, 9 October baade zettór mazé, hé, mamela cúru ói giyé goi. Te eçé furan munazamator háin ókkol, aró oinno háin ókkol asé de, itará plan policy goijjé de ki, hóde Abul Kalam Háidori hoóde thiañ hoóde Rohingya thiañ beggún kusai féler, hoóde inor hoóde oñsá foribó. Báke zuki ówa foribó. Almuhim, lamba hítire añí aró dui tin motto boyan goijjílam. Almuhim, eçé zibá niki Mondur uttoror Mongdamar Cékul Hadis Moulana Soidul Amin sáb asé, añárar ustad, íbar fua Emranor góror uore baade bítin ejalas íba óil. Ejalas íbaré usum goijjílam de añí. Buijjó ni? Almuhim zouk. Toi héçe Moulana Abul Kalam Háidori sáb tará beggún gil. Akér anjam mamala yián óiye de, itará hoódde ki, hoóde añára zettunot sai héttunor mazé baade bítin éçe moidanor mazé ham gorí faribó de. Toi Moulana Abul Kalam Háidori sáb hoódde ki, há, tuáñra éçe taráre giya goríba, kiya goríba, kiya goríba, há, beggún thík asé. Mogor moidanor mazé tuáñra order gorí no faribá. Kiyólla moidanor mazé hotúr mazé ki gorá forer, hotúr mazé ki gorá no forer, hín tará zane de. Entú táiyore taráre ducmon ókkole gíri felaiyé. Ebolte tuáñrar order olla bóliyore tuáñrar giya gorí entezar gorí tákon. Ói maitto óile maron, no maitto óile no maron. Há? Iye no solbe. Buijjó niya? Hétolla moidanor maincóre order gorí no fare, hókum gorí no fare. Moidanor order moidanot, moidanor hókum moidanot. Hétolla báiyain, onará beggúne dua goró, ar zeddún Allaye zaré zeddún hók banai diyé, héddún zar zar hók tete adai goró. Fottí niyase niyase dua goríyum. Allaye kamiyab goríbo, kamiyab goijjé. Yar baade zedún niki Bangladecór mazé añárar alem sáb ókkol, ziín niki cér gór, añárar ziín niki mastor sáb ókkol, endilla zedún cabab ókkol eriya, zedún niki juwan ókkol asó, onará e moukaré zate cúnali mouka ibáre eri no diyóre, zaf diyóre de asé, bage dóra dóran dóri, fiyañjja súli fán súli félaiba bóliyóre, añára de asé acá gorír onoráttu, onorá joldittú joldi e kemor zindigiré félaiyóre, azazi zindigiré loibolla bóliyóre de asé, onorá mehénot goró, Allah taala yiánor mazé Allaye beca beci sáñt dibo, Allah taala de Allar wada. Toi ze maincé Allalla bóli ham goríbo, Allah taala manúic ínoré sólibo. Ehóno sóler, mumkin sólibo, incállah. Biiznillah. Takbir, Allahu Akbar. ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Beggúne takbir fori aiyé báiyain. Incállah, Allaye añáráre de asé kamiyab goríbo. Niyotor kúlasa, niyotor bútottu, dilor bútottu de asé, incállah, tuáñra takbir fori aiyó. Arkanor zobin incállah azad óibo, incállah, biiznillah. Kún muminor kún, kún zeto mujahid ókkolor kún, maa boinor kún zeto foijjé, iín thakkara thakkara kún ókkol. Zulum goríyore, ze zulum goríyore félaiye, toi aijja de asé e kúnor bodola Allaye de asé añáráre der. Incállah añára gonimotor malottu añára de asé giyan óiyum. Iínor de asé añára córik óitou, ziín niki añáráre Allaye mouka diyé, mouka, cúnali mouka ibáre añára eri no diyum. Ó báiyain, juwan ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, beggílin ar gana, cér, dhula baza iín félai di, fura ókkol óite añáráttu 60 bosóror uore de zaga uri taráre kessú de asé, gula nizai dibolla, dua foribólla, zikir goríbolla de zaga uri beggúnottu. Incállah, añárar Arkan joldi joldi Allaye de asé azad gorí di félaibo, incállah. Ze zendilla gorí, incállah, ya mehénot gorér añárar juwan ókkole, Allah taala inoré hefazot gorouk, asmani bola, zobinor bola, hár bolattú basai rakí, Allaye de asé, arcóttu Allaye de asé, incállah, tarár uore de asé gabi ókkol de asé, incállah. Allaye gabi de asé modot dibo, incállah. Abu Ammar zindabad, ARSA zindabad, ARSAr army zindabad, incállah.